Isiginnaartut, naalaartut, tusagassiortut katersortinnissaannut tunngatillugu. Og til de også, som følger med. Utoqqatserpunga, tusagassiortut katersortitsinerannut tunngatillugu, isiginnaartut, naalaartut tamassi tikilluaritsi. Oqaatigilaarusuppara una mikrofon tigisarunaramiuk nipi. Taamaammat kissaatigilaassavoq højttaler una qaminneqassasoq. Aaqqitsilaariarlugu. Tassa uani massakkut oqarsinnaavugut ulluni qaninnerni. Tassa aqagu. Tassa taamanikkut 17-ianni ullut 14-inngussavarput, tassa siullerpaaq KIV-mik Nualluummik eqqigaasaq maani nunatsinni paasigatsigit. Aamma taamanikkut iliuserisagut tassa nunarput matiartavorlugu, Nuuk isaaviit taakku assigiinngitsut matiartavorlugit iliuuseqarfigineqarneri iluatsilluartutut oqaatigisinnaavarput. Ullumikkut paasissutissanik nutaanik saqqummiussassaqanngilagut uani arlaatigut tassa tigusiffigineqarsimannginnamik uani weekendimi nakorsaaneq nassuiaaneratut uani takussutissanik assigiinngitsunik nualluttunik allanullu soqarsimannginnami, saaffiginnittoqarsimannginnami, taamaammat tamakku assigiinngitsut eqqarsaatigalugit uani ullumikkut apuussaqanngilagut. Kissaatigilaassavarput tusagassiortut maanngaanniit anillalaaqqaassasoq. Periarfissaq una atorluarlugu oqaatigisariaqarpara massakkut tassa iliuuserisarput tuniluunneq pinaveersaartinniarlugu maannakkuugallartut iluatsitutut isigisinnaavarput. Taamaattorli innersuussat tamarmik pisortaninngaanniit apuussorneqartut kaammattuutigissavarput malinneqaqqissaassasut. Tassami nunarsuup qiviassagutsigu sumiiffiit ataasiakkaat sakkortuupilussuarmik nualluummik eqqugaapput. Aamma taakkua malinnaavigisariaqarpagut. Nualluussuaq sukkasuupilussuarmik siammarternera takusinnaaqaarput. Allaat peqqinnissaqarfimmi nakorsat niviarsissat allaat akornanni eqqugaasaqartoq aamma tusarsaapput. Taamaattorli maani nunatsinni maannakkumut nualluummit eqqugaasut quliipput, marluk aaqqinnikuupput. Taanna nuannaritissaavoq. Imannarujussuaq siammarsimannginnera aammalu maannamut eqqugaasut aap ilai sakkortunerulaartumik atorpaat, taamaattorli oqarput ajunngilagut. Nuappugut, napparsimavugut, eqqugaavugut, kisianni ajunngilagut. Ullut tamaasali nakorsamiit attavigineqartarlutik pipput. Pisortat innersuussutaat malinneqaqqissaarput, taanna oqaatigerusuppara. Amerlanerpaarpaat maani innuttagut nunatsinni innuttaasut tamarmik amerlanerpaartaat maleqqissaarpaat. Taamaattorli ataasiakkaaqarpoq malinninngitsunik. Taakkua oqarfigeqqikkusuppakka: Innersuussutigut malissigit. Pingaartupilussuuvoq utoqqartatta, meerartatta, sanngiitsertatta, ikinngutitta, nunaqqatitta illersissallugit. Taamaammat pingaartupilussuuvoq aamma illit tamakkuninnga malinnissallutit. Arfininngormat imigassallersinnaanermut tunngatillugu maani Nuummi Qeqertarsuatsiaani aamma Kapisilinni unitsinneqarpoq. Uani takusinnaagatsigit sumiiffiit ilaanni ilaatigut pisortat innersuussutaat malinneqanngitsut. Piisterteqarpoq, inuppassuit akuupput. Aammalu eqqissiviilliortitsinerit assigiinngitsut pisarsimapput. ulluni makkunani nuallussuup massakkut kasuttorneranni tamakkua pisariaqartinngilagut. Taamaammat maani Nuummi imigassarlersinnaanermut tunngatillugu unitsitsinera tunngaviuvoq maani Siumugut taakkua qulit maani nualluummi eqqigaasut siumorneqarnikuupput maani Nuummi. Taamaammat arlaatigut siammatsaalineqarnissaannut tunngatillugu iliuuserissat aamma sakkuuvoq imigassamut matitsinerput. Pingasunngorpat maani Inatsisartut katersiutissapput maaniittut. Tassani eqqartorneqartussaassooq tuniluussinnaasumik inatsisissaq taanna siammartarnerannut tunngatillugu iliuuseqarfigineqarsinnaasoq sukkut aamma sukateriseqarsinnaasoq imaappoq innersuussut piginnaarlugit massakkut inatsit aqqutigalugu peqqusisinnaanissarput Naalakkersuisut tamanna Inatsisartunut noqqaassutiginialerpaat. Inatsisitigut taannalu aaqqitassaavoq. Taamaalilluni arlaatigut inuit innersuuttarpagut sakkortunerpaamik qulit sinneqqusaanagit tassani katerseeqqunagit taavali aamma pisiniarfinnut tunngatillugu imatut amerlatigissanngillat, ima qanillisassanngillat, tamakkua inatsisitigut massakkut peqqusinikkut iliuuseqalersinnaassaagut Inatsisartut akuerissappasik. Oqaatigisinnaavara Qallunaat Nunaanni taanna taamatut iliuuseqarneq akuersissutigineqarpoq. Taamaammat naatsorsuutigaara aamma uani Inatsisartut sammilerpassik ilalerluarumaaraat. Inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu ilaatigut oqariartuutigineqarpoq sanioqqutaarinnerusoq. Taamaattorli oqaatigisinnaavara massakkut inatsisiusoq 2001-inngaanniit pilersinneqarnikoq nereqqutaralugu periarfissat tassaniittoq ilaatigut annertusarneqalaaginnarput. Taavalu aamma eqqunngitsumik inatsit taanna nereqqutaralugu iliuuseqarfigineqarsimagaanni periarfissaavoq paragraf 20 naapertorlugu allaat eqqartuussivimmut tamanna misiliitigisinnaassallugu. Kisianni Inatsisartut tassa pingasunngorpat tamanna isummerfiginissaat qilanaarnarsivoq. Oqaatigerusuppara aamma massakkut tusagassiortunut katersertitsisarnerput ullut tamaasa ataaseq massakkut ulloq ataaseq allortarlugu saqqummertalerumaartugut. Tassami oqarsinnaavugut maannamut iliuuserisakkagut tassa siammatsaalinissaannut tunngatillugu iliuuseqarfiginigut allanngornikuunngillat, iluatsitutut oqaatigineqarsinnaavoq. Taamaammat kaammattuutiginnassavarput pisortat innersuussutaat taakkua maleqqissaassagissi. Arlaannik soorunami pinartunik pisoqalissaguni arlaatigut annertuumillu aamma pisoqaqqissappat taava naatsorsuutigineqassaaq ullut tamaasa kingumut tusagassiortunut katersertitsilerumaartugut. Maannakkut tusagassiortunut oqarusuppunga apeqquteqarusukkussi takanna. Merete Kuhne, Sermitsiami. Og det er Merete fra Sermitsiaq, som har et spørgsmål. Jeg skal bare lige til at starte med at høre, om der ikke er blevet sendt nogen test afsted i går. Tassa aallaqqaasiullugu una apeqqutigilaaginnassavara ippassaq misiliutinik aallartitsisoqarsimanersoq. Taavalu aamma taassuma saniatigut qanoq amerlatigisut misiliutit aallartinneqarsimanersut. Aallaqqaataaninngaanniit oqaatigivara nakorsaaneq maaniinngitsoq aammali uani tigusiffigineqarsimasut assigiinngitsut tigusiffigineqarsimanngitsoq ulluni makkunani, tassami nalilersuisoqarsimammat massakkuugallartoq tassani piffissaani tassami pisariaqartinneqarsimanngitsoq. Taamaammat ullumikkut kisitsisit saqqummiussinngilagut. Taamaattorli oqaatigisinnaavara ulluni makkunani soorunami nakorsaaneq oqarnerattuut sinerissami massakkut tiiaarnerit allallu annertussaavigineqarnissaat taanna oqariartuutigaara ippassakkinnili. Så har jeg et par spørgsmål til alkoholforbud. Imigassaq pillugu, killilersuineq pillugu apeqqutigerusuppara. Una ilissi politikkikkut naalakkersuinikkut aalajangerpisiuk? Politikkikkut aalajangerneruvoq, isummerneruvoq tamanna. Og det er jo således, at Uani innuttagut illersorniarlugit taamatut politikkikkut isummersorneruvoq. Inuit ataasiakkaat maani oqarsinnaavugut, aamma imigassarterlutik ilaatigut killeerittutut iliuuseqartarnerat, inuit amerlanerpaat malittarisassat maleqqissaaraat, pisortat innersuussutaat maleqqissaarinnitsinni tamakkununnga navialitsitsinerat peqqutaalluni politikkikkut tamanna isummerfigineruvoq. Saniatigut aamma meerartagut eqqarsaatersuutigalugit. Er det et samlet naalakkersuisut, der har vedtaget det her? Tassa naalakkersuisut ataatsimoorlutik una aalajangiussarivaat? Naatsumik taanna akissoorua. Siulittaasoq piginnaatinneqarnikuuvoq tassani assigiinngitsunik aalajangiisinnaassalluni. Naalakkersuisut aggersarneqartariaqanngillat, ilaatigut naalakkersuisut siulittaasui imaluunniit naalakkersuisut alla taamatut aamma isummersinnaanera inatsit aqqutigalugu periarfissaareermat taamatut aalajangiineq pivoq. Aamma oqarsinnaavunga kommunit tamavimmik kissaatigigaluarpaat nuna tamakkerlugu imigassaq matineqassasoq. Massakkut nuallussuup maani nunatsinniinnerani. Du siger, det er for at beskytte børnene, og det er selvfølgelig en rigtig god idé. Tassa imaappoq soorunalimi pitsaassuuvoq meeqqat paarineqarnerat. Kisianni soorunalimi aamma immaqa toqqissinanngitsumik kinguneqarsinnaavoq meeqqanut, soorlu taamatut imigassaarullutik taamannak pissutsinik arlaatigut toqqissinanngitsumik pissusigaat. Ingerlanneqartariaqartoq. Kommunit taakku ulluinnarni isumaginninnermi suliat tiimisarmassuk. Uani eqqaamaneqassooq aamma qaqugumorsuarmut imigassaq matineqanngilaq, maannakkut aprilip 15-iata tungaanut taanna aalajangerneruvoq. Taamaammat maani Nuummi Qeqertarsuatsiaani Kapisilinnilu matisineq taanna atuuppoq. Nunatta inoqarfiit sinneri 71 nalinginnaasumik tassani ammapput. Hvis det er kommunens ansvar, har I så været i dialog med Danmarks Tassa Kommuneqarfik Sermersooq tamanna pillugu isumaqatiginiarsimavisiuk taamaaliornissassinnut? Uani oqarsuunga aatsaat aamma oqaatigivara. Kommunit tallimat tamavimmik isumaqatigiillutik kissaatiginikuuaat imigassamik tunngatillugu nuna tamakkerlugu matissasoq. Soorunami aamma tassani taamatut apuussaqarsimaneranni isummersuuteqarsimassapput assigiinngitsunik qanoq kinguneqarsinnaanersoq matisineq. Taamaammat uani nunap immikkoortua Nuuk, Kapisillit, Qeqertarsuatsiaat matineqarnerat taakkua periarfissat matiinnarneqarput tassani. Taava kommuni tassani soorunami eqqarsaatersuuteqareersimavoq nuna tamakkerlugu matisiniarnermini aamma iliuuseqarniarnerat. Så har jeg et par spørgsmål til den her hastelovgivning, der skal behandles. Aamma pinasuartumik uunga inatsisissamut apeqquteqarpunga. Der er nogle grundlæggende rettigheder i de her lovforslag, Tassa imaappoq inuit pisinnaatitaaffii nalinginnaasumik uani tassuunakkut inatsisiliornikkut aamma attorneqartussaammata. Taava eqqarsaatigalugu Danmarkimi. Taava tassa taanna marsip aallaqqaataani aappaagu taanna atorunnaassasoq, taava taanna illit oqaatigisinnaaviuk qanoq taassuma oqaatigerusuppara atatillugu? Inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu ersarissannginnakkit suna pineqartoq tassani. Taanna kissaatigilaassavara ersarissalaartariaqarpat. Vil det sige, der ikke er de samme indholdt i det lovforslag, som nu ligger? Tassa imaappoq uani inatsisissatut siunnersuut una imarissamigut allaanerusoq. Uani apereqqissuunga inuit pisinnaatitaaffinnut tunngatillugu eqqartukkatit suunukua pineqartut uani kissaatigilaassooq taanna ersarissassigit. Hvad er det, du For eksempel adgang til private hjem uden en dommerkendelse. Det har man jo valgt ikke at tage med i Danmark. Det er ikke blevet stemt igennem i Danmark. Tassa imaappoq Danmarkimi eqqartuussisuninngaanniit akuersissummik pinngikkaluarluni inuinnaat angerlarsimaffinnut isersinnaaneq taanna eqqarsaatigivara. Taanna ilaanngilaq maani nunatsinni. Tassa Qallunaat Nunaanni paragraf 5 stykke 3 allannikoq inuit angerlarsimaffinnut isersinnaaneq taanna pineqarpoq tassani toqqorsiuinullu allanullu. Taanna ilaanngilaq. Okay. Men generelt set, hvorfor er det så, I vil have, at lovgivningen skal vare helt til udgangen af 2021? Sooruna taanna 2021-mut marsip tungaanut taanna sooruna atortinniarneqartoq? Naak immaqa naatsorsuutigisinnaapput. Tassa uani corona qaangiutereersimassagaluartoq. Naalakkersuisut susassaqartoq ersarissumik aamma oqariartuutigereerpaa nutaamik inatsisitaarnissamut tunngatillugu suliaqartoqarniarpoq. Taavali december 31 2021 taanna atoqinnaassasoq oqariartuutigineqarluni. Taamaammat maannakkut taanna inatsisissaq suliarineqarpoq, imaappoq inatsimmi massakkut pigineqartumi 2001-ernisaminngaanniit tassani piginnaasat, tassani periarfissarititat inatsit aqqutigalugu tassani annertusarneqaannarniarput. Maannakkut inatsit aqqutigalugu peqqussisaqattaaginnarsinnaavugut. Taavalu massakkut inatsimmi oqaatigereerikkattut uani oqartoqarsinnaavoq inatsisitigut tassani piumasaqaatinngorsinnaavoq allatut, tassa imaluunniit pineqaatissinneqarsinnaasunngorlugit katersiuteqarpat. Massakkut tamakkua suneqarsinnaanngillat. Taamaakkami ilaatigut ilai suut supagalugu pisortat oqariartuutaat iliuuseqartarput. Kisianni tassani aamma oqaatigerusuppara mianersuagalliorlutik ilaatigut immaqa taamaattarput imigassarteriarlutik. Amerlanerit, amerlanerpaarpaartaat maani innuttagut malippaat. Pisortat innersuussutaat. Som netop Jeg har et sidste spørgsmål. Apeqqut kingulleq. Maannakkut killilersimaneqarnera taanna iluatsilluarpoq taaneqartoq, tassalu annertoorsuarmik. Taamaasillunilu ajunngitsumik ineriartorneqarluni. Sooruna pisariaqartikkissi taamatut inatsisiliornissaq pisariaqartikkissi tassumunnga tatillugu? Tassa pingaartupilussuuvoq tassani aamma inatsimmi taamatut periarfissaqassalluta. Aatsaat oqareerpunga ilaqartarpugut tamakkuninnga pisortat innersuussutaat malinnikkusunngitsinik. Taakkua pillugit inuppassuit allat navialitsinneqartarput. Taamaammat inatsisitigut tassani periarfissaq sakkussatut atorneqarsinnaalissasoq pisortat sulisuit ilaanninngaanniit. Illillu. KNR-miit Naja. Hallo. Nu. Naalakkersuisut siulittaasuat Kimmi. Aperissavakkit imigassamma tusinersi arfininngormat pivoq. Sooruna maannakkorpiaq? Tassa oqarsinnaavugut qiviaritsi innuttaasut maani akornanni ataatsimoortut qulitsippussanngillat allatigut oqariartuutigut. Ilaqaratta inuit ataasiakkaani tamakkuninnga innersuussineq malinnikkusunngitsunik. Taamaalilluni inuppassuit allat navialitsittarpaat. Feesteriarlutik aamma naluarput tuniluunneq siammartariaanersoq, taamaammat suli mianersornerinissarput pingaaruteqarpoq. Taava tassani sakkussat ilagisimavaat imigassamma tusisinnaaneq. Meerartagut illersorlugit, inersimasut allat illersorlugit, minnerunngitsumik nunaqqatigiit illersornerillugit tassani periarfissaq atorneqarpoq. Aamma eqqarsaatigalugu innuttaasut akornanniittoqarpoq imerajuttunik. Taakkua imerunnaariasaarnerlu innuttaasunut taakkununnga ulorianarsinnaasarpoq, tassa Allorfimmiit taamatut oqaatigineqarpoq. Taakkununnga imerajuttunut soorlu assersuutigisinnaavara nunatsinni imerajuttut 5 procentiupput innuttaasuni. Taakkununnga qanoq immikkut iliuuseqassavisi? Siullermik oqaatigilara tassa kommunit tamavimmik kissaatigisimagaluarpaat nuna tamakkerlugu imigassat mattissinissarput. Taamaattorli aamma oqassuunga nualluummik eqqigaasat qulit maani Nuummi siumornikuuvugut. Taamaammat nuna tamakkerlugu matissinissaq tulluartutut isigineqanngilaq. Uani Nuummi matisivugut una peqqitaalluni inuit eqimattakkuutaarlutik ilaatigut suli festertarmata allatigullu siammaritaarsinnaanerat taanna pinaveersaartinniarlugu. Taamaammat maani aalajangerneq taamatut pivoq. Aamma oqarusuppunga kommunit tamavimmik taamatut innersuussaqarnerat eqqarsaatigalugu takorlooreersimassavaat aamma innuttaasut ilaqartugut imerajuttunik. Taava isumaginninnikkut qanoq iliuuseqarnissartik aamma piareersarfigereersimassavaat. Saniatigut ippassaani nakorsaaneq aamma taamatorluinnaq oqarpoq piareersimavugut aamma napparsimavimmi arlaatigut tamakkua inuit ikersinnaassallugit. Imaappoq napparsimavimmi matinikuunngilaq, periarfissanik assigiinngitsunik aamma ammavoq, coronaleriinnanngillat, nalinginnaasumik aamma tamakkua pisartut ulluinnarsiutit aamma isumagisarpaat. Eqqarsaatigalugu Inatsisartut pingasunngorpat ataatsimiittussanngorput. Una inatsit kinguaassaq tusarniaaffigineqanngilaq. Sooruna? Tassa uani massakkut periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit inatsit massakkut piusoq eqqarsaatigalugu tassani periarfissaat annertusarneqaannarput. Soorlu aatsaannaq nassuiaatigiga Sermitsiamut massakkut peqqusiinnartarpugut, innersuussaqartarpugut pisortat innersuussutaat maleqqullugit, aamma sukannersumik tamakku. Massakkut pineqaatissinnaanngussapput inuit taamaattunik malinninngitsut. Taamaammat uani periarfissat assigiinngitsut politiinut allanullu annertusaaneruvoq. Utoqqaat illuini tassa innersuussaqarat taakkununnga isissanngilasi, kaammattuutigissavarput taakkununnga isissanngilasi. Kisianni taava malinnikkusunngitsut isaasinnaapput. Kisianni uani peqqusisinnaassaagut isissanngilasi. Taanna taamaaliornerput peqqutaavoq innuttaasut aamma illersorniarlugit. Tassami oqaqqissuugut ataasiakkaat innersuussutsit malikkusunneq ajorpaat. Qujanartumik assammik amigartumik kisinneqarsinnaagunarput ila. Inussat amigartut tassani. Taanna oqaatigerusuppara kisianni amerlanerit illersorniarlugit taamaaliortariaqarpugut. Qujan. Illillu. Allanik apeqquteqartoqarnianngimmat taava tusagassiortunut katersortitsinerput tamaanga killitsisoorua, kisianni oqaatigerusuppara innuttaasut amerlanerpaarpaartaat pisortat innersuussutaanik malinninnerat assut tulluusimaarutigeqaara. Innuttagut nunaqarfimmiippata, illoqarfimmiippata, pisortat innersuussutaat malittorassigit qujanaq. Imaallaat suliat assigiinngitsut oqilisartarpasi. Pisortat suliai oqilisarneqarput assigiinnartaatigut annertuumik aamma oqaatigerusuppara nunaqqatisi immissinnullu paarigassi taamaaleerpusi. Sinerissami assigiinngitsut pisartut pisussaagaluit soorlu ippassaani, ippassaaniinngikkunni 28-ani qimussersuup ingerlatsissaagaluarparsi. Kisianni innuttaasut peqqissusaat salliutillugu unitsinneqarsimavoq, aamma taanna oqimaalitarneqarsimavoq. Taamanikkut taamaammat suliat assigiinngitsut eqqarsaatigalugit sumiiffinni ataasiakkaani suliaqartut, aaqqissuisut, oqimaalitarluartarneri, taakkua takissaapput, aamma kinguneri takusinnaaqaagut, tassa nunatsinni maannakkuugallartut qulit tassa siumorsimavugut nualluummik eqqigaasimasuni siammarsimanngilaq. Siammatsaaliniarnerput iluatsissimavoq ilissi peqatigalusi. Taanna tulluusimaarutigisariaqarparput. Kisianni aamma oqassuunga suli noqittariaqarpugut, suli taligut kivinnereersaartariaqarpugut, tassami nuna sanilerisagut takusinnaavarput ineriartorneq qanoq tunillatsitut amerlatigisut ullut tamaviisa amerliartorput. Taamaammat qaqugu avammut attaveqalernissarput ingerlaarneri nalinginnaasut pilernissaat takorlooruminaappoq. Naammagittartariaqarpugut. Tamatta ernittatsinnut kipilerunarpugut. Taanna oqaatigerusuppara. Ikinngutitsinnut kipilerunarpugut. Qanigisatsinnut kisianni naammagittartariaqarpugut. Innersuussut, pisortat innersuussutaat malilluarassigit qujavunga. Aamma oqarusuppunga ulluni makkunani sanngiittaqaanga nukitsiniartaraluarlunga. Ikinngutikka, nunaqqatikka, kalaaleqatikka tamavimmik nukittoqutigisarakkit eqitaalaarsinnaallugit allatigullu. Ulluni makkunani ajornaqaaq. Aamma kisimiikkunanngilanga. Taamaattoq. Taamaammat tamavissi paaralusi pisortat innersuussutaat malikkusigit. Aqaguani tassa saqqummiisoqaqqikkumaarpoq, tassa ulloq ataaseq allortarlugu massakkut saqqummiisalerimaarpugut. Pingasunngorpat saqqummeeqqikkumaarpugut, tamassinnut qujanaq.